Ne dites pas « la vie est un joyeux festin » ou « c'est d'un esprit sot » ou « c'est d'une âme basse ». Surtout, ne dites point « elle est malheur sans fin » c'est d'un mauvais courage et qui trop tôt se lasse. Riez comme au printemps s'agitent les rameaux, pleurez comme la bise ou le flot sur la grève. Goûtez tous les plaisirs et souffrez tous les maux, et dites c'est beaucoup, et c'est l'ombre d'un rêve. Le coq chante là-bas, un faible jour tranquille blanchit autour de moi. Une dernière flamme aux portes de la ville brille au mur de l'octroi. Ô mon second berceau, Paris, tu dors encore quand je suis éveillé, et que j'entends le pouls de mon grand cœur sonore, sombre et dépareillé. Que veut-il? Que veut-il ce cœur? Malgré la cendre du temps, malgré les mots, pense-t-il reverdir comme la tige tendre se couvre de rameaux? Adieu, la vapeur siffle, on active le feu. Dans la nuit, le train passe, ou c'est l'ancre qu'on lève, qu'importe. On vient, on part, le flot soupire, adieu, qu'il arrive du large ou qu'il quitte la grève. Les roses vont éclore et nous les cueillerons. Les feuilles du jardin vont tomber une à une. Adieu quand nous naissons, adieu quand nous mourrons, et comme le bonheur s'envole l'infortune. Lieux où mes lentes nuits aiment à s'écouler, ô chère porte de mon Paris, déjà le vent a fait rouler la feuille morte. Bientôt sous la lueur de la lampe, au reflet du brasier sombre, pensif, j'écouterai heurter à mes volets l'aile du nombre. Et moi, que l'amitié, l'amour et la douceur tout abandonnent, je veux goûter avec le tabac le berceur extrême automne. Quand reviendra l'automne avec les feuilles mortes qui couvriront l'étang du moulin ruiné? Quand le vent remplira le trou béant des portes et l'inutile espace où la meule a tourné, je veux aller encore m'asseoir sur cette borne, contre le mur tissé d'un vieux lierre vermeil, et regarder longtemps dans l'eau glacée et morne, s'éteindre mon image et le pâle soleil.